Nyob zoo, kuv yuav coj nej los mus saib ib che txiv moj muab, yog lus Nplog, txiv nkhaus taw no yog lus Hmoob. Nrog rau cov maj qhav no thiab muaj ib che nyob rau hauv no thiab kuj ncw kawg nkaus na. Che moj muab no ncw tiag tiag. Ib txwm cov laus yug loj hlob los laus li no tau 20 tawm lub xyoo no kuv yeej tsis tau pom dua ib che moj muab uas yuav txi ncw npaum li no thiab. Hnub no tsob moj muab txi no ces yog peb tsob na, peb tsob, kuv niam ho tuaj muab de los yog ho muab xa mus rau tus muam thiab tus yij nyob pob pem xeev. Nrog rau cov qaub maj qhav ntawm no thiab. Che no thiab nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej kuj pom lawm hais tias kuj muaj cov ncw no lawm tab sis mas kuv ho tsis tau pom li ces kuv thiaj li ho tau thaij coj los mus rau nej txhua leej txhua tus tau saib. Tus pom lawm los kuj ho sib cog los mus saib, ho tus tsis tau pom los kuj ho los mus saib thiab es paub tias nws ncw npaum li cas. Che txiv no yog muaj ib lub ob lub peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10 11 12, 13 lub, ib lub, ob lub, 15 lub, ob lub tu rau ntawm no thiab. Ho ntxiv rau che no nws kuj ncw kawg thiab tab sis mas ho che no nws ho tu tas lawm. Ces yuav au che no thiab los mus rau thoob maj qhav no, yuav xa mus rau tus muam thiab tus yij nyob pob pem xeev na, nyob rau lub zos Kiam Npas. Sawv no tshav kub kub ces lawv kuj txog caij ua liaj ua teb ces tshav kub kub qhuav siab qhawv, lawv kuj, cov kwv cov tij lawv kuj ho tuaj noj tshoob rau ntawm peb zos nyob rau pob nram Nus Hais no, ces lawv kuj ho yuav rov qab mus no ces thiaj li ho yuav xa cov qaub no mus rau tus muam thiab tus yij nkawd noj rau pob pem lawv zos. Tshav qaub no mas ncw tiag, ib txwm loj hlob no yeej tsis tau pom dua li, nyuam qhuav pom thawj zaug no nkaus xwb na kuv na. Che no twb yuav tu, no twb tu ob peb lub no lawm thiab. Thaum me no twb hnyav kawg, tseem me aiv no twb hnyav npaum no lawm, hnub loj ntshe tseem haj yam hnyav thiab. Es kuv coj nej los mus saib li no. Kuv ho los coj nej los mus saib tshaj no na, kuv niam tseem tev ib co maj qhav ntawm no thiab. Yuav tev pawg no los lub thoob no los ntxiv rau thoob pas tas nyob hauv tsev hauv thiab. Tus muam tus yij nyob pob pem xeev ces lub caij no ua liaj ua teb ces tshav kub tas zog nqhis qaub. Nyob rau sab pem ces tsis muaj qaub maj qhav li na, yog muaj los kawg tau yuav xwb los tib co qab zib thiab. Nyob rau sab Xa Vam mas kuj muaj thiab tab sis nyob rau sab Npab Noj ces nws kuj tsis muaj ces thiaj li cov kwv cov tij lawv tuaj noj tshoob nyob rau pob nram peb zos no ces thiaj li ho de cov qaub no xa mus rau tus muam thiab tus yij nkawd noj. Lub caij ua liaj ua teb no thaum tshav ntuj kub es nqhis nqhis no.